2019 aningkan abaha 3rd All Karbi Anglong Inter College Karbi Cultural Competition kapaman ponji aphan KLJA atum pen GDBC along kerap kachehang dam. Diphu Civil Hospital Blood Bank along Karbi Anglong District Youth Congress Committee atum pen vi kachipi asai kedeng. Badong arong along PHE asai kam 2014 pen keklem non anta patangtedet. Kardom, Karbi Prime Time along pen neli birta thanbang Sami Monica Milikpi, non birta angton pen arju-ik tha. Karbi Lo Charli Jutang Aterang atum pen chepatirpi ponsi non nangkeleji Paipai achiklo niphai 27 pen niphai 30 arni an Nipli apharman 2019 aningkan abaha 3rd All Karbi Anglong Inter College Cultural Competition kapadopon esek Dorde Phophe along kerap kapajirdunji aphan Paipai niphai 20 arni Greater Diphu Bazar Committee along kerap kachehang dam abirta pherangke pen birta pale. Greater Diphu Bazar Committee asai hem along Karbi Lo Charli Jutang Aterang amaiphu Sinja Tisso lapen Akash Rongpi atum pale damsi GDBC amaiphu Biren Rongpi, dunmaiphu Anderson Rongphar lapen GDBC klembangphu atum an aphan chetong dam pen chingki chethan padodam lapen poho pakpak penta arjopon. Chingki chethan along maiphu Biren Rongpi lapen dunmaiphu Anderson Rongphar pen kachechakdun lake transportation ahin anke GDBC atum pensi archakdunpo pusi lamchak chipidun. GDBC amaiphu ahin pen chingki chethan along kejaidun lake Karbi akhei chinghon seroi nangji lapen la-an sose Karbi ajutang jubat pachan nangji pu amen pen KLJ atum aphan sitame ning pathedun lapen cherapdunvekpo puta lamthe chipidun. KLJ atum penta GDBC atum aphan kurvangthu pajir. Diphu Civil Hospital Blood Bank along Paipai niphai 20 arni Karbi Anglong District Youth Congress Committee lapen Diphu AYC, Bokajan AYC lapen Howraghat AYC atum pen patirpi ponsi vi kachipi asai kedeng abirta pherangke pen birta pale. India dangpi along abarim India Prime Minister Karlitang Rajiv Gandhi 75 angdeng amahang kethek arni katalon along pachetongdunsi Karbi Anglong District Youth Congress Committee amaiphu chunbang atum pen kejapon along KADYCC, Diphu AYC, Bokajan AYC lapen Howraghat AYC klembangphu bangphi atum pen chenglok penang an atum vi kachipi asai along vi chipidun rinti. West Karbi Anglong number 9 Amreng constituency kaparlo Hamren pen kilometer 16 doji kahelo Badong Teron arong aphan kapanongpi ingthir-et kejun alang kelongji aphan PHE department pen sai keklem pangchengponlo. Badong ahavar along don 100 ra don 50 doji arat aphan kapanongpi bangso lang kangsep akor mate boring kesom asai ke 2014 aningkan si klemponlo. Bonsitame halabangso aningkan klemchot anvet pusi Badong arat atum pen than. Pherangke pen kahumri dam ahut anta adim kiri dam nopak pen itir tirni kapangthai ansi kethek dam long anpin. 2014 aningkan pen nonpu anta PHE pen kaselampon asai kam nonpu anta kapatangtedet ajok aphong aphong rong arat atum department along damlo. Puvoiphut sitame kopi ason pen lone asai abang ke lapu-ansi padoverlo. Mesen kejun alang kelongji aphan ta sorkar aphan chohangdun padikrim nangji. Longthulok aphi ta amenchot nangpatangpipe pulote pisi nangkipi nangji ma pusi Badong arat atum aning kipung pen pherangke angno nangningjedun. Lo, arong pela don 100 ra don 50 ne pini do. Oi, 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 oi. Anta lason alang lok lo lai. Kachinglu kachingthi kejun kadokave ta. Sungpik Badong arong ke lang kisi. Oi, oi, oi. Laso alamthe, laso alamthe nangtum kesung ke lang kejun lapen chinglu chingthi lahai alang kesung aputhak PHE department atum aphan kapachini damthu do-iklo ma? Aphrang dolo sita nanglele. Nangchelang phli tong, son thangta ave ma? Ave la, non la soring ta hut ta hutlo sita nangchelangle aphi. La program thedung thedung ladak Badong along kebipon. Laso ahut ta nangtum kachosok loklok lo ma? Sok loklo, kali la ma chiyun ahut program jambang. Hakun ane pensi gari pensi vanlo. Ko-an anlo nangtum la gari pen lang nangpethon poisa kepi nang nang ke? Gari hum pen 500 ta do, 100 ta dolo, ba 500 ta dolo. Anlo. Mane langhe ka, lang kachosok pu. Ilongvet adim ma mate ado um? Ilongvet adim kali, chihut adong adong lo ma jer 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 ko jal hai. Nan ma langso mesen alang ke kalidet. Nan ma langso langre. Ko-an an heloji la rong pen na, nangtum kachosok alang he long an ko-an an kai lo? Lo. Kilometer isi ra chitim do. Pen netum Badong center ke inglong pusta lang sungpik, amatsi netum ke kaita longchor alang along chosok pusitame barikha apor ke longchor alang ta thihoi seta Ning kring ahut lang kethep lason amatsi sarpimar atum penang an lang akatora pen nelitum Badong arat sa sungtuk lo. Nanglitum KAT News atum vanglo, nangtum aphan ta nelitum churu parlo. Lapen nelitum aphan jongsi la council asor laheihui, isi PHE in charge EM atum jongsi laheihui nelitum aphan lang hiar kesok avarsai mesen pen nangpi-ik the nelitum vote kepidun ke ene kapahaidun ta lasonsi nelitum ke rong arat atum ke lasonsi non hangjulo. Lasi a-grant kedeng 2500, ta non nangke-ik abang 2400 pen ington thukok, non puan ta adim ingram chaisi non dobomlo. Lasi nelitum ke Badong arat atum abang ke lang katora pen lok ta penang an kesung do lasi. Nelitum ke chepiki arat penak lasi sai ahin kosa kedam keder, kedam kanar lu-it ala lang katora pen ajoinesi nelitum an kesung lo. Lasi nelitum Badong arat aphan nangkapanongpi a-scheme lo pulote non amat nangchepatangnon. Kalite akangtui angdeng an sitame kachesong asai padun nangkokpo puta alanglitum pen ningje. Prapjin pen laso alang aputhak abang ke total 90 lakhs apoisa do, lasi 90 lakhs amo pen 14 lakhs pen nang-cross. Lasi laso tangka konat ma kedam, prapjin pen laso tangka nang-cross rak nangpo. Lapen tender hangvek nangpo. Hanghe pulote non December, nonle January angbong ke nelitum akaprek step dengthui. Lasi Team Karbi Anglong aphan, CM Tuliram Ronghang aphan chini keji abang ke prapjin pen laso alang nangklemvek nangpo. Lasi nelitum Hamren Sub-Zone Committee a-President neli helo, lasi labangso alam abang ke nangchiningridunlo. Si Team Karbi Anglong atum prapjin pen labangso alang kam nangklemvek nangpo, la non MLA election aphrang lo, la non eson angbong si nangklemvek nangpo pen department adochot kali, department aphan prapjin order pinon lapen tender hanglo. Hanghe pulote nelitum kaprek step tumi dengthuji. Lasi nelitum Team Karbi Anglong aphan prapjin pen labangso alang aputhak abang ke prapjin pen pachu nangpo. Hamren rongsopi pen KAT News apherangke Hundor Kro pen Paipai niphai 20 arni nangkelo birta. Non malomso apor aphan birta mung tamaik sinang. Come live, come and test drive Nissan New Star of India. Visit the nearest dealer at Dhanvi Motors, authorized dealer of Nissan, AT Road, Khutikala, opposite number 2 petrol pump, Haibargaon, Nagaon, 782002, Assam. With attractive offers of the month, Micra Active, XVS 50,000, Redi-GO 15,000, Datsun Go 10,000, Go Plus 10,000, Sunny 50,000, Terrano XLDO special offers up to 2 lakh, along with special offers of Ford Doctor. Check on the given screen. For more details, contact sales consultant Bisnu Tisso, 9365 454415, 9954 793905. আজিকালি যিকোনো পাৰ্টি মানে কাঞ্চ juice. By the ৱে, তই কমলাৰটো খাইছিলি নে আনাৰসৰটো? পাহাৰীয়া কমলা আৰু আনাৰসৰ পৰা তৈয়াৰ কৰা কাঞ্চ জুচ সম্পূৰ্ণ বিশুদ্ধ। কাঞ্চ জুচ খাওক, জীৱনৰ মজা লওক। Kanch Juice. Simonjir Children Park cum picnic spot, a place to visit for sure. The park is filled with eye-catching flowers, some medicinal plants and nursery. A perfect place for your children and family. For more queries, please contact 9101433731, 9365207012. Simonjir Children Park, Chirikangnet, Ward number 4, Diphu, Karbi Anglong. Made like a gun, goes like a bullet. Sun Motors, authorized dealer of Royal Enfield. Rongkhelan, near Don Bosco School, Diphu, 782460, Assam. Easy finance are available here. Please contact 09957988008 or 07896169021. আপুনি বাৰু বিশুদ্ধ খোৱা পানীৰ অভাৱ অনুভৱ কৰিছে নেকি? এতিয়া আৰু চিন্তা নাই, কাৰণ বজাৰলৈ আহিল কাঞ্চ ৱাটাৰ। বিজ্ঞানসন্মত উন্নত মানৰ প্ৰক্ৰিয়াৰে প্ৰস্তুত কৰা কাঞ্চ ৱাটাৰে আপোনাক দূষিত পানীৰ ভয়াৱহতাৰ পৰা আঁতৰত ৰাখিব। Kanch Water. Dihina mo aphi puthot birta along vangthu-iklo. Jaipong Sports Association amaiphu Longsing Hanse lapen Jaipong Sports Association abitung atum pen patirpi ponsi Paipai niphai 20 arni Jaipong PHC along akejoi pen rong arat aphan se kachelang avarsai kipi pon abirta nelitum KAT News apherangke Langhin pen birta pale. Jaipong PHC along rong arat atum aphan akejoi pen se kachelang avarsai along Doctor Subham Goisap, Doctor Utpal Mech, Nurse Somaina Baglari lapen Joysing Kro atum pensi se kelang asai dengponlo. Free medical camp kapaman pon nangkok lake non malom longri arlo JE mate Japanese encephalitis akeso pen kapajokji aphansi laso asai kedengpon pusi JSA amaiphu Longsing Hanse pen than pachini. Rong arat atum akejoi pen se kachelang avarsai palong thom adim pini arni isivet angbong bipon puta alanglitum pen pachinipon. Karbi Anglong along ta Paipai 20 arni Sri Sri Madhav Dev Tithi talondun. Karbi Anglong along ta Diphu Bornamghor pen chenglok penang an namghor along Sri Sri Madhav Dev Tithi talondun. Tithi along pachetongdunsi kirton lapen karcho kachoro haihui ta pado. Halapu West Karbi Anglong Baithalangso Shankar Mandir namghor along ta kirton padosi Madhav Dev Tithi talondun pusi Baithalangso pen nelitum apherangke KAT News along birta pale. আমাৰ এইখন পাহাৰীয়া জিলা, ইয়াত আমি সকলো জাতি জনগোষ্ঠী লগ লাগি আজি মাধৱদেৱৰ তিৰোভাৱ তিথি পালন কৰিছোঁ। ইয়াত সকলো এই অঞ্চলৰ যত জাতি জনগোষ্ঠীয়ে লগ হৈ এই অনুষ্ঠানটোত যোগদান কৰি সাফল্যমণ্ডিত কৰিছে। Bokajan lapen Howraghat penang an namghor along ta Mahapurush Madhav Dev Tithi talondun rinti. Karbi Prime Time abangke lapu-ansi kangtonpon-iklo, dome thakme, kurvangthu.